Liturgia de las Horas. Laudes. Solemnidad de nuestro Señor Jesucristo, Rey del Universo. Señor, abre mis labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Salmo invitatorio. Antífona. A Jesucristo, Rey de Reyes, vengan, adorémoslo. Vengan, aclamemos al Señor. Demos vítores a la roca que nos salva. Entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses. Tiene en su mano las cimas de la tierra. Son suyas las cumbres de los montes. Suyo es el mar porque Él lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Vengan, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor, Creador nuestro, porque Él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que Él guía. Ojalá escuchen hoy su voz, no endurezcan el corazón como en Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando sus padres me pusieron a prueba y dudaron de mí, aunque habían visto mis obras. Durante 40 años aquella generación me repugnó y dije, «Es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso». Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Antífona. A Jesucristo, Rey de Reyes, vengan, adorémosle. Himno. Qué hermoso el rey en la campaña. Iba vestido de verdad, y era su espada de conquista el fuerte amor que vence al mal. Qué hermosa aquella estirpe suya, desde el divino manantial. Es rey de la casa de David, nacido en cuna virginal. Murió en la cruz ajusticiado, por rey del pueblo de Abraham. Este es el rey del universo, si Dios lo ha escrito, escrito está. Rey que desarmas las conciencias, rey vencedor de Satanás. Sobre las ruinas del pecado, tú solo creas vida y paz. Oh Jesucristo, mi Señor, rey poderoso que vendrás, a tus hermanos pecadores, mira con rostro familiar. Bendito el Rey crucificado, el Rey de Reyes inmortal. Desde la altura de tu Padre, reina con cetro de piedad. Amén. Salmo 62. Antífona. He aquí un varón cuyo nombre es Germen, se sentará en su trono para reinar y proclamará la paz a las naciones. Oh Dios, tú eres mi Dios, por ti madrugo. Mi alma está sedienta de ti. Mi carne tiene ansia de ti, como tierra reseca, agostada, sin agua. ¿Cómo te contemplaba en el santuario, viendo tu fuerza y tu gloria? Tu gracia vale más que la vida, te alabarán mis labios. Toda mi vida te bendeciré, y alzaré las manos invocándote. Me saciaré de manjares exquisitos, y mis labios te alabarán jubilosos. En el lecho me acuerdo de ti, y velando medito en ti, porque fuiste mi auxilio, y a la sombra de tus alas canto con júbilo. Mi alma está unida a ti, y tu diestra me sostiene. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Antífona. He aquí un varón cuyo nombre es Germen, se sentará en su trono para reinar y proclamará la paz a las naciones.
Cántico de Daniel. Antífona. Se mostrará Él grande hasta los confines de la tierra, y Él será nuestra paz. Criaturas todas del Señor, bendigan al Señor, ensálcenlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendigan al Señor. Cielos, bendigan al Señor. Aguas del espacio, bendigan al Señor. Ejércitos del Señor, bendigan al Señor. Sol y luna, bendigan al Señor. Astros del cielo, bendigan al Señor. Lluvia y rocío, bendigan al Señor. Vientos todos, bendigan al Señor. Fuego y calor, bendigan al Señor. Fríos y heladas, bendigan al Señor. Rocíos y nevadas, bendigan al Señor. Témpanos y hielos, bendigan al Señor. Escarchas y nieves, bendigan al Señor. Noche y día, bendigan al Señor. Luz y tinieblas, bendigan al Señor. Rayos y nubes, bendigan al Señor. Bendiga la tierra al Señor, ensálcelo con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendigan al Señor. Cuanto germina en la tierra, bendiga al Señor. Manantiales, bendigan al Señor. Mares y ríos, bendigan al Señor. Cetáceos y peces, bendigan al Señor. Aves del cielo, bendigan al Señor. Fieras y ganados, bendigan al Señor. Ensálcenlo con himnos por los siglos. Hijos de los hombres, bendigan al Señor. Bendiga Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendigan al Señor. Siervos del Señor, bendigan al Señor. Almas y espíritus justos, bendigan al Señor. Santos y humildes de corazón, bendigan al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendigan al Señor. Ensálcenlo con himnos por los siglos. Bendigamos al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Ensalcémoslo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo, alabado y glorioso y ensalzado por los siglos. Antífona. Se mostrará Él grande hasta los confines de la tierra, y Él será nuestra paz. Salmo 149. Antífona. Dios le otorgó el imperio, el honor y la realeza, y todos los pueblos, naciones y lenguas lo servirán. Canten al Señor un cántico nuevo, resuene su alabanza en la asamblea de los fieles. Que se alegre Israel por su Creador, los hijos de Sión por su Rey. Alaben su nombre con danzas, cántenle con tambores y cítaras. Porque el Señor ama a su pueblo y adorna con la victoria a los humildes. Que los fieles festejen su gloria y canten jubilosos en filas, con vítores a Dios en la boca y espada de dos filos en las manos, para tomar venganza de los pueblos y aplicar el castigo a las naciones, sujetando a los reyes con argollas, a los nobles con esposas de hierro. Ejecutar la sentencia dictada es un honor para todos sus fieles. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Antífona. Dios le otorgó el imperio, el honor y la realeza, y todos los pueblos, naciones y lenguas lo servirán. Lectura breve. Efesios capítulo 4. Realizando la verdad en el amor, hagamos crecer todas las cosas hacia Él, que es la cabeza, Cristo, del cual todo el cuerpo, bien ajustado y unido a través de todo el complejo de junturas que lo nutren, y actuando a la medida de cada parte, se procura su propio crecimiento, para construcción de sí mismo en el amor. Responsorio breve. Que tus fieles, Señor, proclamen la gloria de tu reinado.
que tus fieles, Señor, proclamen la gloria de tu reinado, y que hablen de tus hazañas, que proclamen la gloria de tu reinado. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Que tus fieles, Señor, proclamen la gloria de tu reinado. Cántico evangélico. Antífona. Cristo es el primogénito de entre los muertos y el príncipe de los reyes de la tierra. Él ha hecho de nosotros un reino para Dios, su Padre. Aleluya. Bendito sea el Señor Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David, su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian. Ha realizado así la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham, para concedernos que, libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos, le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombras de muerte, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Antífona. Cristo es el primogénito de entre los muertos y el príncipe de los reyes de la tierra. Él ha hecho de nosotros un reino para Dios, su Padre. Aleluya. Preces. Hermanos, adoremos a Cristo Rey, el cual existe antes que todas las cosas, y en quien todas las cosas tienen su razón de ser. Elevemos a Él nuestra voz clamando: que venga tu reino, Señor. Cristo, Salvador nuestro, tú que eres nuestro Dios y Señor, nuestro Rey y Pastor, conduce a tu pueblo a los pastos de vida. Que venga tu reino, Señor. Buen Pastor, que diste la vida por tus ovejas, si tú nos guías en nuestra vida, nada nos faltará. Que venga tu reino, Señor. Redentor nuestro, que fuiste constituido Rey sobre toda la tierra, haz que todos los hombres te reconozcan como cabeza de toda la creación. Que venga tu reino, Señor. Rey del universo, que viniste al mundo para dar testimonio de la verdad, haz que todos proclamemos tu absoluta primacía en todo. Tú que eres nuestro maestro y modelo, y que nos has admitido a tu reino, concédenos llevar desde hoy ante tus ojos una vida santa, sin mancha y sin culpa. Pidamos fervientemente al Padre Celestial la llegada del reino de su Hijo a cada uno de los hombres, nuestros hermanos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Oración. Dios Todopoderoso y Eterno, que quisiste fundar todas las cosas en tu Hijo muy amado, Rey del Universo, haz que toda criatura, libertada de toda esclavitud, sirva a tu majestad y te alabe eternamente. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén.
liturgia de las